Ma z Gùstã sã wiedno dobrze rozumielë. Jak òn béł kòl naszich wrotków, tej ma z Linką chùtuszkò òtwiérelë dwiérze i gôdelë: E, wele, Gùst jidze, a cëż të, Gùsce, nóm pòwiész? Jakòż to cë tak jidze? Kò mie jidze dobrze, gôdôł wiedno Gùst, a béł taczi smiészny a fider. Na òstatkù, jak më ju mielë zwiksza pògôdóné, tej Linka sã zakrãcëła w kùchni, a przëniosła nóm fejn plińców swiéżo ùpiekłëch. Ma z Gùstã to jedlë, jaż nóm sã ùszë trzãsłë, bò plińce fejn szmakalë, a Linka pò prôwdze pòtrafiła je dobrze ùpiec. Lëdze, co szlë drogą, widzelë, że kòl nas bëłë plińce, a sã pòd nosã pòdsmiéwelë, bò kòżdi wié, jak to je, czej plińce fejn szmakają.